Four World Cup 2016, gli europei di calcio a 8 si giocano a Roma. Scegli la maglia della tua nazionale e vinci 10 weekend in una capitale europea.